Dek a ko namo ko, Mar? Manggigia mata ko tadi ancak den tingga. Dek a ko namo ko? Sampu kau. Iyo, den damam dah. Dek a namo lai, napa kanai panyakik lalu kau ko? Iduik den kini ko umpamo buruang, hei, jiko ka tabang, sayo kini lah senteng. Mukasuik hati handak tabang mambubuang, hei, manampa padi masak di lereng gunuang. Eh, den lapeh kau mau makan padi kau. Eh, ka mano uda den tadi, ya? Manga dah. Wah, den gili buruang ni pagi ayo deh kau. Kenapa lu tu gili-gili na tu, den lai ka manggili tangah malam. Tu lai lo buruang nan kau gili tu. Kongge pilaruan den di kau ko. Ancak kau. Tak samba ka dibali gini, ka buruang tu di Bali kau samba kau buruang nan galo dah bahagia pisang lah ya. Dia dah pisang dah pueh lah. Buruang ka buruang yo kada gili taruih. Maka ndak ka sawah kai dah, jua ka makan e ko bagai sampai abih lo. Kan bare di dapua kan ado ka tanak kini ndak? Ah, iyo do, tinggal 2 liter ajo di kau le. Mamunguik jo kau. Kan ado nak ka tanak tu. Yo capek lah, barasian tabek tu beko ko pai ka sawah siang ai. Deh, den barasian tabek lu ah. Buruang ko buruang, buruang ko buruang, tunggu taruih karajo. Muak ni jalan campak buruang. Mar, manga manuang kau tu? Ko lalu manuang kau siko. Baa muncang ndak banu bagak kau kalua. Yo, manuang yo, lalu sakali manuang yo. Ndak itu doh. Si Nantok pindah duduak nah. Nah, apolah? Agak angek suasana ko. Samo, weh. Kalau tibo sinan kan baubah pikiran den deh tu. Ado manuang deh. Ndak. Ko lah, Pia. Agak sanang awak duduak deh kau. Dari ma kau tadi lah masak dek kau? Alun lai. Nak sekolah kan anak-anak kau deh? Nak libur, mancik sekolah. Oh, 17 Agustus ya? Tu hari kau aden maleh eh, siang ndak diajak ke deh laki den kalua ke deh. Laki kau mah? Kecek eh nyo ka mambarasiahan tabek yo, pelayah eh, tabek barasiahan, hau ni tabek barasiahan tu. Rancak lah di barasiahan laki kau nyo, tambah isi aja lah. Iyo, tapi nak kini lo, katu barasiahan tu kau. Lamo laki kau barasiahan bangi-bangi tu. Eh, dek a kau mambela-bela laki den ko taruih ko. Yo lamo barasiahan bangi lah kau. Lamo lai karajo tu mah. Imar. Ih, acara ko. Eh, malah pajang. Ko dari pasa balanjo. Tu anak, anak tu ndak bisa di rumah kalau ndak ado cemilan tu doh. Bali balanjo dari pasa. Eh, ado anak Imar ge siko mah. Tu yo, lain induak siko tu, ado nyo. Mau jajan, Abi? Eh, mau jajan? Ambil lah. Oh, lumayan. Wah, ado ni, Mar. Oh, banyak balanjo. Ba ado. Oh, biaso deh ko. Salah bana, wah, ah, mode. Lah ni, Mar. Masuk lah. Yo. Eh, royal bana iduik empak den mah. Ba royal. Balanjo ka balai dek kau. Taragak lah ka balai. Ba asal. Iyo, manga ka balai nan sikolah pao rakek, yo, manga kina ni ka balai nan ni. Yo, taragak lah pai ka balai, nak jauah lanjo. Magiah-giah anak. Bosan, lah bosan lanjo dakek siko. Magiah-giah anak den lo tu. Lah bosan lah dakek siko. Nak den balanjo lo nyo. Lah ni mah, pulang lo lah masak lai. Kama kau lai? Masak lai, lah masak lai, lah malam. Eh, kau kena malam ai, pagi ibu mah. Paruik dah litak lai, tu masak lai. Besok kau bali sarapan deh. Anciak mah sarapan. Eh, malam lah den lua. Samak ati den di lua. Nyo mui kain den ko lua. Ko ndak masiak ko. Ai lancak tarang bantuak ko. Ko nak jamuan ko basah lambok ko. Heboh lu udah ni. Sudah heboh ko. Nek heboh, nek heboh. Heboh ka heboh, heboh ka heboh. Ko laju tu. Jangan tipu ni. Anu ni. Tek. Tanyo ciek, Tek. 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 Ah, namo. Tek, tek, tek. Bilo den balaki jo apak sinan? Apak tanyo, Tek, ah. Tanyo, tanyo, ah, cik batanyo. Rumah Ibu Nini di ma siko, Tek? Manga tu? Ko den ka maanta paket, Tek, ah. Paket a? Paket anu mah. Inyo ka dibali umpak den mah. Nyo ka masan HP, Tek, ah. Ko, mangkonyo den antaan kini, ah. Mambali HP tu ciek lai. Di ma tang pitih ni? Banyak, banyak bana pitih ni. Ndak siko rumahnyo doh. Jauah ka ateh tu rumahnyo, ah. Agak 2 kilo lai. Ado musajik sinan. Musajik duo sinan. Ado yang mungko, ado WC, ado yang indak, dakek tu rumahnyo. Oh, tadi ka ateh lai, Tek? Yo, jauah, taruih ka ateh lai. Jadi lah, Tek. Itu, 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 itu. Ini HP bali, bisuak antahan ka dibali tu. Sayang. Bantuak tukang paket, bantuak lai ndak paket gitu, Bu. Dah, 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 dah. Yo, Ni. Paket tu dah. HP sih tu kan? Yo, Ni. Ayo paket tu dah. Oh, berarti siko yo rumah ibu? Iyo, siko rumah dah. Oh. Alah, lain etek ni nak. Eh, basoboknyo. Apo sobok-sobok sinan tu? Lah panek manunjuak ka ateh tu supayo nak diantaan paket tu kamari, kan gagal paket tu tibo tu. Susah hati. Tengok banyak ka dijamu ni. Padialah tu, mampuihlah ka padialah tu. Kecek nenek-nenek lampir, kecek rumah ibu di ateh. Nenek lampir yang ma dah? Oh, bagarah mungkin dah. Teteliannyo. Tanda tangan ciek lo, Bu. Adeh. Tanda tarimo, eh. Langsung tanda tangan siko, Bu. Oh, deh. Alah dah. Lah. Yo, Bu. Ah, kasih banyak dah. Yo, Bu. Untuang capek ibu kadua. Nak lah talonsong lo deh. Ah, kasam simar ko ti nak lapeh ka den eh. Lah jaleh den tetangga ditunjuakan tukang kurir kate. Sanden elok ka inyo ka anak eh. Am salah jo den kiro eh. Ah, padialah. Mungkin sadang ado masalah jo laki mah. Tu tabao-bao ka den. Padialah. Yang penting HP den lah dapek. Sini. MB den dulu, ha. Jadi, jam kain ni sudah ni. Sini lah jam ni, sama hati ni. Ah, kalua lah den ah. Tabuang lunau ko mah. Lah janiah aia ke? Kalua dah, kalua. Kulitak ya, makan lah den cak lu. Kalua den cak lu. Ma bini den tadi ya? Alah, namo itu. Kama? Ah, agiah makan pisang, buruang pisang. Lai, ka den agiah tadi mah. Dah tibo lo ancak, dah magiah lai. Lai ko agiah, lai ko ibo jo buruang deh lai. Lambek bana baa lah, alun ni. Pak, di ka kecek ko senek lunau tabek. Caliak dek kau tu lah janiah aia tabek gini dek kau tu. Ndak ado basah kaki lo. Tu anan dah baok namo iko. Kau lah yang basuah dek kau tadi. Ado. Alo nan manyangkui di kue den ko. Bai kue. Apo isi tabek ko, Mar? Di ma tasangkui di kue den ko? Antah iyo masuak dalam tabek, antah indak tu. Ndak cayo, ba caliak lah tabek lah ka rumah dek kau tu, ah. Ko balunau jo nampak dek kau. Tataka kolam barenang lah tabek wak kini dek kau dek barasiahnyo. Ko urang caliak ko yo. Yo caliak lah kau. Lah masak ko punyo lita. Una kalam lah itu, ah. Ako samba ko buek. Apo nan ado we lah. Buek lah. Yo. Eh, baa ko Mar, baa ko Mar. Tunggu. Kau nan gadang ko den. Mangalo den nan gadang, uda nan gadang mah. Yo, ko den nan gadang, ado lah dulu ah. Baa ko Mar. Iyo, surang lah masuak ka dalam. Jadi uda kau gadang sangkek lo masuak jo den. Den dulu, bah. Sangkuik lo. Panyang tu ya. Agiahlah iye ko buruang mah, ui lu ah. Tadi agiah sima tah indak. Cakiak buruang ni beko sadu lo nyo ah. Agiah lah lu ah. Ma ado luluyan tu, eh? Ah, weh lah kau ka, jo laki kau. Dek agiah ko si malah iye deh, makan ko dek agiah tacakiak tu. Weh lah kau. Dah. Iyo, Diak. Mangkilek lo Honda yo. Bali Honda baru lo, eh, ko. Baru Honda, Diak, Diak? Yo, alhamdulillah lah, dah. Bilo japuik kah? Tadi baru. Oh. Masuak lo, dah. Deh, kama lah anak den tadi, eh? Si Abi tadi, yo, lah patang ari, yo, nak ka mandi gayonyo, eh. Ado ampak doh, kama lah lai kati, eh. Dari ma, Da? Wah, cari anak. Lu nyo pulang, lah sanjo ari, ndak ka ma anak, apak dek kau? Tu den cari lo, nyo ka pangajian, eh. Itulah. Tu. Lu mandi, yo, lah. Tu sia lah yang punyo Honda tu, Da? Tu tetangga awak nyo lah bali Honda lo, dek kau Honda baru. Lu apak dek kau mangkilek Honda, yo? Sia? Oh, sabalah rumah awak, tetangga awak. Nini? Iyo, Nini. Lah bali Honda baru tu, cini, yo. Tambah itu lo, Da. Udah cari lah anak tu, aden ka pai ka dalam tu, ah. Yo, ka dalam lah, kota den cari anak lu, ah. Bali Honda, bali HP ke lah tu, mah, tak banyak bana tu. Sakik kapalo ni tu, sudah ni tu. Yo, mikianyo. Malah nak den, eh. Cari lah lu, ah. Ko mah nyo kati den nan bagungguak ko, ah. Lah sanjo ari, indak takana pulang dek ari nyo kati ko. Bi! Ah. Pulang lah nah. Nah, lah, amak lah cari Abi tadi, abak lah payah cari Abi tadi. Yo. Nah, lu mandi ke lah pulang lu. Yo, Bak. Masuak lah, pulang mandi ka dalam lai. Astagfirullahaladzim. Amak ko. Adek amak Bi ko. Tadi ancak-ancak, eh, bak tingga nyo, ah. Manggigia matah pado ko, eh, ko, ah. Nan jalan pado tu mandi lah, bilo amak bia bauruih beko. Eh, dek a lah bini. Dek a ko namo ko Mar. Manggigia matah ko tadi ancak den tingga. Dek a ko namo ko. Sampu kau. Iyo, den damam dah. Dek a namo lain apo kanai panyakik lalu kau ko? Dek a sambarang muncuang dah, aku mati den ko sanang ati dah. Sanang bana den cari bini baru se lai mati kau. Anu bunuah lah den lah. Ndak takana den dek a ko namo e ko. Ndak tantu duda doh. Lai nak mancaliak Honda baru tadi kau ko? Indak. Mangko bodeh ko kau ko? Dek a ko namo e, namo e? Ado nan dingin di rumah, dingin ni, manggigil ni, eh. Mandingin dek a badan kau angek, ha, ha. Dek agak-agak lai nak talai bulan kau buncik kau ndak? Buncik dek a namo e. Ma tantuan di den, eh. Ado nan anu dah. Anu baa? Ado nan ndak Honda lo. Yo ulah Honda pado ko, ko namo e ko, ah. Nan ndak HP baru. Yo lah dalang ko kati den ko mah. Yo ulah HP baru mangko pado ko, ko panyakik pado ko, ko, ko. Ado nan ndak anu dah. Anu are kau. Anu den. Taragak nan ado nak cindua batu e. Cindua batu kama den carian di kamar. Anak mudo tu doh, kau nak katan goreng carian. Aku katan goreng, dapek lah den mancarian. Pitih ndak ado dek kau doh, ha. Usaho lah, bausaho lah dah, den nan ndak sangaik. Santu lah kecek kau, kau, aku kandak kau tu, ah. Dah usaho lah kalua, angkir di lua, den pai lah deh. Capek baliak deh. Eh. Aku mati den pagi lapak, wah. Kama lah den baka ko, eh. Duh, aduh, pamintaan bini den, ah. Kama dah? Ko ka kina gana. Manga tu? Ko bini tantah kandak namo, nan ndak katan goreng, gai. Oh, sampaniang lo kini dah bapitih tu, ah. Katan goreng? Iyo, katan goreng kandak, nyo lai ndak maha doh, tapi ndak bapitih tu, ah. Aku katan goreng, ah, bialah dah awak balian, awak sakalian ka pasa, nyo ndak lamo. Deh, adiak e balian ko? Ah, ndak ado dah, awak deh sakalian lah ka pasa. Lo bana adiak e. Kono iyo balian lah, udah sampaniang lo kini, ah. Ah, udah tunggu siko, awak sabanta pasanyo. Si banyak yo. Ah, iyolah dah. Udah tunggu siko deh. Ah, jadi, yo dah. Dek a lah bini dek kati pakai kandak, hawa-hawa, eh. Ko buncik tahu lo lah, ko nak cindua batu dek minta, eh. Katan goreng lah. Aku mau, adiak ko. Pulang ya balai, ah. Adiak babalian udah tadi? Lai dah. Ko pesanan udah tadi, ah. Katan goreng. Ko baa ko baganti tu, Diak nan balian ko? Ndak usah lah, Da, awak tetangga, masa itu ka baganti. Deh, kasih banyak, Diak, ah. Ayolah, Da. Deh, kasih banyak, ah. Uda agiah kunei lo. Iyo. Oh, bini dah. Lai bakau den tingga kati ko ah. Honda, HP. Eh, eh, Mar. Lai nak gilo ko ko? Honda, HP jo nak ka baco. Jadi dah balian den anu. Wah, lai den balian iko kandak ko tu ah. Makan lalu ko ah. Ikitlah sanek lai ha, nak kamuek duduak lah ha. Ah, duduak ah. Di ma dah bali? Pasa santa ko. Ah, makanlah ko, kali amuah di kau ko ah. Oi, sanang ati den lai dah. Ah, makanlah ko yo. Untuang tabukak salero den nak. Baa ko deko katan di ma dah bali ko? Tu nan sabana katan goreng di kau. Makan e lah. Damam kecek kau, luih ngarai ya kuang kau nya. Iyo, den tagak mah, Da. Tagak-tagak, ceko-ceko damam tu, wan damam ko sado nan luluih di kau. Ko katan goreng satungkuih abih di kau ah. Di ma dah bali ko, tapi dah ndak bapitih sudah dah. Yo, makan e lah. Si anu tadi elok sangaik dek kau, ado paniang basalitiah di jalan tadi. Sia? Tetangga awak tadi mah si Nini. Sia? Si Nini tetangga awak ko, ha? Nini? Iyo. Bialah, den, kau dah moe ko. Bialah den sakik liak ka hari den tu. Indak ka den tu, den mun itu tu. Apo nak kau irian? Lah ibonyo kau nak ka makan kacang goreng kau doh. Bialah sakik yo den daripado den makan den malian dari inyo. Ndak mampu lah kau, agak sakik kau. Bangih lo den kasudahan e ko. Laku ni.